Cegin Saffron. Mae'r criw yn ôl yn creu danteithio Nadolig dan ofal ser y gyfres hotcakes. Gareth a Ryan. Beca a Jed fydd yn wisgo a mixio y tro hwn. Gareth, beth yw'r her heddiw yma? So heddi, dyn ni'n mynd i wneud Brechdannau cookie dolig. Wow! A nhw'n edrych yn lush. Pa mor anodd yw creu rhain i Beca a Jed, bys ti'n dweud? Mae'n gallu bod yn anodd am y llaeth. O'n i'n licio her. Odyn? Ni'n licio challenge, ydi? Ti'n hyderus? Fi'n hyderus, yn edrych ymlaen. Dwi'n poeni bach am hein. Os ti'n dweud bod hein yn anodd... Reit, yna gadwch chi weithio te. A dod nhw mewn rhyw hanner awr i weld sut chi'n neud, iawn? Lyfli. Pob lwc, pob lwc, pob lwc. Reit te, chi'n barod? Ia. Reit te, so be ni'n mynd i wneud yw, mae 'da fi siwgr brown a gwyn mewn fyna gyda'i gilydd, a chi'n mynd i adio hwnna gyda'r menyn a dechrau'r masin. Menyn gynta? Ie. Plop o... A'r siwgr. Fo i gyd fewn. Na ti, ie, gyd o fe fewn. Brum, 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 brum. Bosh, amlan. Pam... O! Fi Cymru! Dim rili Cymru. Slow. Rafa lawr. A wedyn, chi eisiau adio'r wy mewn eiliad, so bydd rhaid chi craco'ch wy chi. Gallwn ni ddim yn un A llaw. dim Dwi'n gallu neud mewn un llaw. Ti'n gallu neud mewn un llaw? Ydw. Wel, ti'n dweud trio, nawn ni ddau ni trio. Iawn, nawn ni neud mewn un llaw yn pryd, iawn? Ocê, Gweld grêt. sy'n gora. Wrthi'r peiriant cymysgu? Ie. Ie, alright, oce. Ie, na ti. Waw. Bob dim digwydd yr un pryd lle. Odi. Gret. So switchwch ymlaen a wedyn adiwch eich wy wedyn. Ge. So, chi eisiau rhoi yr wy, chos chi'n eisiau dim plisg yn hwn. O. So, chi eisiau rhoi Call. cracio fe fewn i fyna. O, mewn i fyna. Na ti. Call. Newn neud hyn. Barod? Un llaw. Iawn. Haha, fi'n nerfus. Oce. O, ie. Yeah! Come on. Fewn o fo? Mewn ag e. Ie, O, wel. un cyflymder sydd. Ar ôl i wneud hynny, dyn ni'n mynd i adio'r blwr a hefyd y rein, chocolate a'r sprinkles i gyd. Iawn. Ie. Sprinkle. O iawn. Ie. Ni roi'r darnau gwyn yn nhw. Do, mae hyn O, efo. chocolate, os. Ni hyn hwnna. Na ni. Blow. Mae'n mynd momman. Low. Ni enjoyo neu mes. Dyna ni, ti di benni. So nawr, chi eisiau mesur mas toes, oce? Oce. So ydych chi eisiau 50 gram y pêl, pob pêl. Oce. Cool. Y rheswm dyn ni'n neud o, chi eisiau gyd o'r cwci di fod o'r rhin siap a'r rhin maint. Dych chi ddim eisiau un fawr fel un, a un bach fel la. So na pam ni'n mesur nhw allan. Oce. Wow, 80. Yes, 50! Da iawn. Conna, dro fan hyn. Gawn ni weld os ti'n... Just llaw mewn i fe. Ie. Ma' nhw'n dda. Be o'ch chi fynd i roed yn lle llaw chdi mewn troed? Sa'n gwybod. 50 fi'n meddwl. O! 53. Yeah! 50. Perfect. Nawr bod chi wedi gwneud hwnna, yn edrych yn ffantastig, y cam nesaf yw i rhoi yn y ffyn. Un peth sgynna fi yn fantais dros Jed hyd yn hyn ydy dwi'n bendant di adio mwy na fo, mwy o jocled i rei fi na mi o di. So dwi'n meddwl fydd hynna'n arwain fi i fuddugoliaeth. Fi wedi sylwi bod nath hi defnyddio'r siocled i gyd a'r sprinkles i gyd a nes i ddim. So, sa'n siŵr os fydd hwnna'n mantes i fi hun neu fi, achos felly fydd hwnna'n gormod. T'mo, less is more sometimes, yfe? So ni'n barod nawr i wneud y buttercream. Woo! Ie, so, na gyd chi eisiau gwneud yw adio'r menyn a'r siwgr gyda'i gilydd yn y mixer, a wedyn, pidwch a roed yn rhy fast i ddechrau. So chi'n eisiau mynd bob man. Right, mae cwestiwn yw, Jed, ti'n gallu gwneud hwn heb wneud llanast yn y geg? Tricky dyn ni'n yma. Tew hwnna mond un cyflymder ydw fe. Reit, dwi'n meddwl licio'r esgusodion yma. Felly just pulso fe bach. Ie. O!
Nes i stopio fe. Mae'n gweithio'n iawn. Paid o gweud o Beca. So be? Dwi'n mynd i stopio fe. O! Da ni di newid peiriant. O, na, I sut? fi... Joio! Dwi'n mynd i fi chdi am hynna, am newid y peiriant. Dwi'n mewn bach o ficil rwan. Mae jyst yn mynd i ddigwydd eto na. Just trio che. Trio fe. Hang on, mae da fi... Plan arall. Mae'n iawn, mae Gareth efo plan. Mae da fi bach o cling film yna. O! Dyna ni, nawr. So, sut mae'r cling film ma'n mynd i helpu? Da ni'n mynd i wneud ogof bach, neu diglw. Ti'n bach ar y tro nawr. Coni, Da iawn. So, dim broblem. O, iawn, mae well rhan. Lyflu. Dwi ddim mor melus a un fi, achos mae'r siwgr i gyd ar Hanner siwgr fi ar llawer. Iawn. Dwi'n gwybod pam ti'n chwerthin, mae'n chdi o'n o. Ffynnu. O, diolch ffynnu. Dwi'n falch bod chdi'n enjoyo. Ydw. Dwi'n mas draw. Right, mae cam nesa, ychwanegu y coch. Dim ond couple of drops. Okay. Nice Nadoligaidd. Okay. Couple of drippy drops. Nadoligaidd. Drip. 1. 2. 3, 4. Yn edrych yn dda. Fi'n mynd yn well maes. Really Nadoligaidd, mae'n really edrych yn nice. Chi'n barod nawr, ni'n mynd i wneud y Brechdannau. Jam bach yn y canol, a wedyn Reit. buttercream rownd. Whoa. Oh, come on. Dwi'n mynd i wneud dau cylch icing, dwi'n meddwl. Cos dwi'n meddwl gormod o jam yn... O na, dwi'n newid meddwl fi. OK. Mae gen i techneg ardderchog. Oes, dwi'n mynd i gael siŵr iawn beth dwi'n neud. Iawn. Okay. Please. Dyma ni, y moment fawr. Sut nath Beca wrth creu y bisgedi yma? Wel, gathon ni lot o sport gyda Beca tro yma. Oedd hanner o'r cynwysion ar y llawr. Ond, ti'n gwybod, nath ni'n dda iawn gyda'r toes i ddechrau gyda. A wedyn hefyd gyda'r rhoed at ei gilydd, o'n i'n gweld bod hi'n gwneud yn rili dda wrth rhoi'r buttercream gyda a wedyn y jam. Mae fe jyst yn edrych yn ffab, ynddo fe? Ie, maen nhw yn edrych yn hyfryd. Odyn. OK, beth amdano ti, Ryan? Sut nath Jed? O, ti'n meddwl be, nath Jed yn neud yn mor dda. Oedd yn awyddus i wneud y proses yn gyflym. Ie. Ond nes i ddim allwys y siocled y gyd yn y Ie. Ond fi'n siŵr bydd y blasun yn iawn. Reit te, y moment fawr amser i blasu. Nw'n dechrau. Ie. Da, un Beca fyma. Mae hwn yn drwm. Mae fe'n Mae hwn yn swmpus iawn. Ie. Cwni off. Mae hwnna'n neis. Da Reit iawn. te, bydd hwnna'n anodd i curo. Gobeithio. Mae'r blas. Cystal un Beca. Maen nhw'n debyg iawn, felly lot i meddwl amdano. Maen nhw ddau yn lush, i fod yn onest. Maen nhw ddau wedi gwneud job really dda. Mae'n mynd yn anodd, fi'n credu. Ie. Gyntaf oll, da iawn. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch. Chi ddau'n ffantastig iawn. Ond mae fi Gareth a Ryan wedi bod yn trafod a ni wedi dod i penderfyniad. Beca, job amazing. Ie. Falle bach gormod o buttercream i fi yn personol. OK, digon teg. Ond nes i defnyddio'r sprinkles a'r siocled i gyd. Da. A oedd hwnna yn hyfryd. O, dwi'n falch. Jed, Hello.
bach llai o buttercream. Ie. Nes i mwynhau hwnna, oedd yn bach yn haws i bwyta. Ond, nes i ddim defnyddio digon o chocolate chips a sprinkles fi'n credu. OK. Ond, fel wedes i, oedd e dal yn neis. Hyfryd, hyfryd. Iawn. Iawn. Ar ôl pendroni, ni wedi penderfynu, yr enillydd tro yma yw Beca. Bravo, Beca. Fyddai'n dweud celwydd os fi ddim yn gweud, fi bach yn siomedig. Ond diolch i'r boys am gael ni yma heddi. Ni wedi dysgu loads a fyddai'n mynd ar cacs adre ta be, so fi'n hapus. Dwi wrth y modd. O'n i really meddwl bod fi wedi colli. Oedd hanner y cynwysion ar y llawr, oedd y peiriant yn dechrau fi, oedd gen i ddim rheolaeth ar y peth. Ond ar ddiwedd y dydd, dwi wedi curo. Dydd da.